Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas, salom madi tasalutna, ruas ni tuata, sebelum tapuka parmingota di manogoton, taparadi ma rohado pikirata, martang yang nahohom bagasan ruat tabi. Amin. Tapuji Tuhata marhitite edde buku edde nomor 112 ayat sada dohot tolu.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia na tumpalangit do taloon. Amen. Songonondo hata ni Tuhan Yesus, martua maakan na mauas male midahatigoran, ay pabusuron do nasida, martua maakan na iyas todi, ay idaw nasida do debata. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasu atudosan, jala parasi rohan asumurung, dipangido roham, neng mangulu jala martua kami sogot, nungaragam dalan na di baiko, manungguli rohanami, asa utada kami hatuaon sogot, ibaheni hupasirip kami manuain rohanami, mangido siyan ho, sa ilehon matodim na badia itu kami, asa porsia kami, diholong ni roham di kami. Say hutangyon kami masuaram, na mangapoy kami di keparasi rohaon, asa sapang kami tuhanguluan, na pinarademi di kami marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sangabine banaman, sangabi anak nai, nang ditundi berbadia di mata nasokali. Haleluya, puji Tuhan, Pangihon hamu mapati ni debata, di minggu papituhon dong trinitatis sadarion, ima sian poda opat, memuka sian ayat 10 sat 14. Marsitiopan tu pangajaran maho, unang parsita dingi, sa Etiopi mai ay ido hanguluanmu, unang paihut dalan ni aka perjahat, jala unang bardalani ho di dalani perjahat, songonima di doktisi. Atong rapang gidogogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulaut sa rap tadukma tangyakma. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulaw na hombar tupatikmi. Amen. Diri
atau poti madosat tatu debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitok panas ana adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo kami tu jolom manopo ti dosa nami. Akan nahuula kami marititisian pangalosian nami di patikmu. Ima marititisian tubuh-tubuh ni rohan nami naruai. Nang siyang pakation nami na suture, rodi pangulion nami di hisap-hisap ni rohan nami. Natama si tutudo ho na huhum kami alain lusa nami. Alay na tarsusul bagi do kami nuwaing alani. Asi roham di kami, ale di bata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho, alani anak kakulangan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami salutna. Jala suruh matod di perbadia turuhan nami be. Asa tarbain kami mangoloy ho di bagasan hatigoran. Dohot di habadiaon. Gabi sahat kami tuang ulun na surasuda. Na pinarbagabagam di akan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringot tuhasan dosata. Songono dohata ni Tuhan Yesus. Ro mahamu tuau. Hamu akan naloja jalana sorat. Hupaso ng pihamu. Buat hamu maaugaku tuhamu. Guruhon hamu masyan au. Ay nalabok duaw jalana serep marroha. Asa dapotan hasurangan to di muna. Ay labok do arugaku, jalaneang dohot na hukporsaton. Hasangapon madidibata na digijang. Amin. Kata ni debata nagabe turpuk epistel di minggu papituondung trintati sadarion.
Ima natar surat siang parjamita 2, mamuka sian ayat 10 lalu 1:20 tolu. Tajaha mamarite responsoria, jala di ayat perpudi rap mahita manjasa. Jadi marbias-bias roaku mida saluhut ulaun akanahu nguluton di hasianganon, ala ikon tadi konoku doi di jolma naro sian pudiku. Jala ise paboto-boto manang halak na pistar ibana manang halak na uto HP ibana doga betuan disaluhut ulaun akana hamuluhuton mardongan na pistaran di hasianganon lahu salpu do HP Dungi marbalik marohaku naim parpadelian nian mida salut ulaun akanahu hanguluton di hasianganon. Alahuida sada jolma di bahendo hirna saha pistarana parbitolona dot hamatna mangaradoti ulauna HP ikon tinggal honorna doi bahen jabar ni jolma laso dung marhalaton alana alogo kambing do HP nangi jalahina magogoda Ai aha nama parsoluyan ni jolma sian sudi ulauna dohot sian domdam ni rohana taringot tuna hinang aluton na di asianganon rap kita majaha. Ai ari-ari ibana mga uluton saleleng di ngoluna jala mardungan haji polon ulauna nang borngin nai dang ha marhasungan rohana alogo sabing do nang ima sahatna. Martua doakana tumanghihon hatani debata jalan na umpeopsa. Amin. Hatindakon maha porsya tai songona hinatindakon ni dongata sah porsya on disadok pertibion rap mahita mandok au porsya di debata joba idu ama pargugo na suatu dosan natu palangit dotano au porsya di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai imana tinubuon ni si Maria nagab-gabian si Antoni perbadia andorang suahabubuan, idu tuhata na tumau na bernit, di pauman ni silatus, na mater talpajal do ibane di opinar silang, na tua tu banua toru dung tanom, na mula mangolo diari patuluhon, na manaik surgo, lahudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na manguludot na mate. Au porsya ditondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, doh dia sandi dosa, doh dia tai na mandok, mula mangulu sogod daging ni halak na mate, doh dia nguluan na surasuda. Amin.
Shalom. Shalom. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 31 Juli 2022. Permingguan di HKBP Rawamangun. Ruas namar minggu di HKBP Rawamangun, marlaku hato tuanna ima sada. Nunga majalo vaksin. 2. Jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi. 3. Wajib memakai masker. 4. Hudul tulu halak sabangku. Pertanyaan week. Ganup hari Rabu pukul 10 sia wib, patupaon ni Huriata do pertanyaan week marhite tatap muka di gereja doh langsung sian YouTube HKBP Rawamangun hybrid. Pinangido tuhita asa madohote pertanyangani di gereja manang di Bagastabe. Padidion tu poso-poso. Minggu 7 Agustus 2022 di permingguan pukul 10 wib. Patupaon ma padidion nabadia tudak danak. Ruas ni Huriata nanaeng mabuat dak danak. Majalo padidion nabadia asaro ma mandaptar huhut marguru di gereja hari Sabtu tanggal 5 Agustus 2022 pukul 10.30 wib. Jala dibuam ma surat pengantar sian situa wik, fotokopi akte kelahiran, dohot kartu keluarga Huria. Pendaftaran pelajar SIDI tahun 2022-2020. Gereja membuka pendaftaran pelajar SIDI manang maka tidakkon hapor seaon tahun ajaran 2022-2020. Syarat do hatot tuan boy madijaha di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Formulir pendaftaran boy dibuat sian kantor sekretariat gereja HKBP Rawamangun. Pendaftaran ditutup sadarion tanggal 31 Juli 2022. Jala dibuka ma pangajarion hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 pukul 10 wib di gereja Rap Dohot Akanatoras Manang Wali. Persembahan Tahun Kesehatan Distrik 8 DKI Jakarta. Laho mendukung jalan mensukseskan program kerja distrik tahun 2022 khususnya tahun kesehatan Minggu sadarion tanggal 31 Juli 2022 di Sude Permingguon Papungu Pelea Dohita khusus tu tahun kesehatan distrik. Pelantikan guru sekolah minggu. Minggu tanggal 14 Agustus 2022 di Permingguan pukul 10 wib. Patupaut tado pelantikan guru sekolah minggu HKBP Rawamangun. Guru sekolah minggu nanaeng dilantik asa mempersiapkan diri jala hadir di pelantikan ini. Perheheon remaja HKBP Rawamangun. Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 pukul 10.06 wib. Maringanan di gereja Patupaon ni Huriatama pembukaan perhihiun remaja HKBP Rawamangun. Aka kegiatan nanaeng si Patupauta bui mata bereng di Harotas Titing manang di web HKBP Rawamangun. Kompen Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin tanggal 1 Agustus 2022 masuk pukul 10 wib maringanan di Sopo Marpikir di Patupado Konven Sermon Padita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Sermon Parkepen Senin tanggal 2 Agustus 2022 pukul 10 wib maringanan di Ruang Lukas Patupaoma Sermon Parkepen Persadaan Keluarga Parhalado Pensiun HKBP Rawamangun. Tusude akka parhalado manang situa na pensiun rap dohot keluarga asamat dohoti sermoni. Ruhut parmahanion dohot pamisangon. Mulai minggu sadario tanggal 31 Juli 2022 hona ruhut parmahanion dohot pamisangon do aven Kristian Sotarduga pangaribuan dohot
Yemima Niar Tamala Siambung Pabirangan Sian Wik balap sepeda. Ruas Nabaru. Minggu Sadarion Tajalodo gabe ruas Nabaru ima keluarga Benni Alden Siregar do Inata Marsita Valentina Boru Samosir Narosian HKBP Resort Raja Wali Pademangan. Alamat Jalan Budi Mulia nomor 26 RT 015 RW 07 Pademangan Jakarta Utara Wik Kelapa Gading. Titing Nanaing Marbagas Titing Parjolo Naing Majalo Pasu-pasu Parbagasam ma Itodo Taripar Parlinggoman Malau Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Utan Kayu Kayu Manis. Anak ni Amata Simon Malau Tubuh ni Nata Aan Patipa Dohot Orwana Tio Maranata Boru Purba Ruas ni HKBP Resort Maranata Rawalumbu Boru ni Amata Situa Javendi Purba Tubuh ni Nata Teti Boru Rumah Horbo. Pamasuk-masukan hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2022 pukul siawit di gereja HKBP Rawamangun Jakarta Timur. Tuhat tamana masuk-masuk parsaripeon nasida gabe parsaripeon nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Tambahan namar sahid Nyonya Kartika Pardede Boru Sitohang Wik Cipinang dirawat di Rumah Sakit Jantung Jakarta. Pilihan dohot akka udut ni boa-boa tajahama di harutas titing naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu di batama akka barita na masa dohot ulaon akka sipatu pauta bain sangap di guarna. Songonima titing di huriata Minggu Sadarion. Moliate. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Shalom. Selamat pagi. Ada sukacita? Horas. Nagabe jamita dihita di minggu manogoton imasian surat nisi Jakobus bindu tolu mamuka sian ayat 10 tolu 1 ayat 10 onom alai ala serangkaian do 1 10 walu manon hujaha kami disonang pe olat ni ayat 10 onom. Habisuhon nasian ginjang. Ise hamu nabisuk jalana pantas maroha. Sian denggan ni parange ma di patari dahon ibana aka ulauna marhite-hite alambohon ni habisuhon. Alai molo ditiup hamu pangiburuon napait dohot hatokaron di bagasan rohamuna. Unang mapuji hamu dirimuna maralohon hasitongan uhud margabus. Dadai habisuhon naro sian ginjang na sian tano doi sian narohani jolma sian sibolis. Ai ia disi pangiburuon dohot hatokaron disima hagaoron dohot sandok ulaon hajahaton. Alai anggo habisuhon nasian ginjangi sandok nabotor doi olo mardame lambok pangoloi gok asineroha dohot parbue hadengganon dao sian hagangguon nang pangacion. Alai di bagasan dame do disaburhon parbue hatigoran di aka namangulahon damei ido sahakna. Hamuna aka dongan saha porsion di bagasan Kristus Yesus. Kebutuhan hidup yang paling sangat diperlukan di bagasan diri ni sasahalak ima bisuk. Terkadang hita dang boy membedakan antara bisuk dohot pistar. Molo pistar belum tentu bisuk. Alai molo bisuk nunga adong di siha pistaranna. Alai nuaing kembali matu diri ta sendiri. Buado hita membedakan habisuhon nasian ginjang dohot habisuhon nasian portibion. Molo habisuhon nasian ginjang ima menempa sasahalak menjadi manusia yang berdedikasi dengan Tuhan. Manusia yang memiliki iman yang berkualitas number 1. Menjadikan manusia memiliki haporsiaon natang. Nuaing tabedaho majo songon dia do habisuhon nasian ginjangon. Molonakin didok diturpukta bahwa apapun hata ni debata natatangihon di bagasan minggu partangyangan ikutlah aku. Molo dang diparangihon itu sama saja mati. Iman tanpa perbuatan adalah mati. Songon adidok nakin di epistelta. Hidup tanpa habisuhon songon naman jala alogo. Siapa yang bisa menjaring angin? Itu adalah pekerjaan yang sia-sia. Songon ido. Unang sia-sia hita dong di gereja tahun. Dia bedang marbisuk. Si patah hita mandok hita marbisuk. Dak pola didokon hita mandokon hita bisuk. Ai habisuhoni narosiat debatadoi. Contoh soal. Ujama buku bibliografi sian Eporus Emeritus GHM Siahaan. Jadi di dalam bukunya itu dia katakan bahwa dia menerima habisuhon nasian ginjang. Ada buktina. Bersaksi maibana di zaman di Belanda,
Sudah akan beragama Kristen di ponggol do uluna. Apa agamamu Kristen? Pah. Apa agamamu Kristen? Ponggol. HP giliran ni GHM siahaan do marsogot nai lau menghadap tu aka koloni ni Belanda. Martangiang maibana tu Tuhan. Mai dokon. Tuhan lehon mabisuk na siako asa bui huatusi alus na disukun koloni Beladei asa malua au sian pembunuhan ni. Di joloni mana sudah di ponggol mak. Dungsa ma di mana? Apa agamanya? Nasrani lewat. Enna. Malua ma ibana. Ibana sendiri petar songgot. Dan adong di pikiran na mandokon Nasrani. Na adong di bana lehon mahabisuhon siako Tuhan asabui au mangalusi suku-suku ni si Beladei na. Imas ada satu contoh. Hurasa hita pe olodo songoni tanpa kita sadari. Terkadang pada saat kita ribut, pada saat kita berkata-kata, pada saat kita melayani, pada saat kita melakukan segala sesuatu, tiba-tiba botota do mangalusi. Tuhan ni mari doko ko songoni. Ayaw pedaku boto madoko songoni. Si pata ita songoni do kan? Inasian Tuhan do. Nah di pasu-pasu Tuhan ini habis suhoni tidak dapat dibeli. Habis suhoni dang dilului. Si lehon-lehon ni debatado. Buasa di lehon debata ala nunga di bagasan dame. Nunga di bagasan sejahtera. Nunga di bagasan peduli dengan orang lain. Nunga di bagasan magosian kosong. Molo di ngotamudo tiki perkenalan saya di HKBP Rawamangun masuk tanggal 6 Juli 2020. Saya mengatakan ada di situ tidak menyukai 3M. Molo di ngotamuate, saya tidak suka 3M dalam pelayanan. 22 tahun manonau di bulan Desember hapan di tauku. 3M salah satu dang na membersihkan sangon 3M DBD. 3M yang tidak saya sukai salah satunya M naparjolo marbada. Napaduahon margabus. Napatuluhon manakko. Daksiulau nih. Ay habisuhon na siyan sibolis tuh. Habisuhon siyan portibido. Jadi dihitape. Molo tungadong di aka arina salpu na mambain acit di rohat tabe. Tahindari ma. Ahado bosir si suada mara na mambai kita gabedang boy akrab. Martangnya kita di lende batado habisuhon. Unang hita tapak-tapak hudulta alai asing pandohan. Kenapa? Jangan datang ke gereja, unang roh beribadah, holan asa dipuji jol manaringga sita marminggu. Unang roh hita tu inganan non. Ala adong janji di gereja anon edada. Kebaktian jam ono mahita siani manok kita berdelen-delen ni manang tu dia tu mol sudah tadalan ni molina. Gebe inganani parjupangan. Inganani parjupangan biasa dikatakan resespos. Tempat berjanji kumpul-kumpul. Tidak. Naing masude hita nadong di inganan non memiliki kehausan hati. Haus akan firman Tuhan. Haus akan persekutuan dengan Tuhan. Haus akan kedamaian dengan Tuhan. Imana naing tajalo di bagasan gereja. Alani dodang lomo rohaku, kita memakai, mentopengkan gereja dalam segala hal. Multu nadinggan pe, tabay di gereja. Satu jawabannya, upahmu besar di sorga. Jadi mulu tunggu dang pe hita mabain nadinggan di gereja, tidak perlu harus dipuji-puji. Salah satu ciri kekristenan yang dijelaskan oleh Rasul Yakobus marhite-hite turpukon ima
hidup yang praktis, dang namuluk-muluk. Alana namaragamaon sangat sederhana do. Marhapor siyaw pehita dakkolan hata, holhat. Ya, kalau orang Batak bilang holhat, holan hata. Tapi kalau orang Indonesia, kita orang Jakarta bilang omde, omdo, omong doang. Alai ditekankan Apostel Yakobus Jodison, ahasa hapor siaun tanpa perbuatan pada hakikatnya mati unang mate behita. Mangulu mahita. Ay nga gabi parsiajaran dihita di 2 tahun non. Seluruh dunia diingatkan Tuhan melalui peristiwa 2 tahun si Covidon. Dakolat sada negara. Sudah seperti bion. Asa tok-tok kita marpangiduan tu Tuhan Yesus. Di situasi Covidon dong adong perbedaan teh. Tari mangrimangi maju. Situasi Covidon dang adong namora, dang adong na pogos. Dang adong na pistar, dang adong na oto. Dang adong na botar, dang adong na birong. Muse. Dang adong na kuat, dang adong na gali. Sarupa. Molo naong tikina na mora pe mate do alani si Covidon. Napogos pe mate do. Dang na alani mamora gabedang mate ibana tidak. Singot-singot do dihita peristiwa si Covidon. Boy hita sadarion adong diinganan non. Itu adalah karena anugerah Tuhan. Alani do, amun nakadongan bagi Apostel Yakobus manangihon dohot na mangulahon hatani debata ima salah satu sumber kehidupan ni hapor siaw ni. Sarupa dohot tanaman. Tanaman kalau tidak disiram dia tidak subur, tapi karena dia disiram dia menjadi subur. Alai tabereng ma. Sudah do hita memiliki tanaman. Bagi yang tidak punya tanaman kita akan memperhatikan itu. Aka ibu-ibu, molo hita menyiram tanaman, apa yang paling sering banyak tumbuh di pot kita itu? Tumbuhan liar, rumput. Cut-cut do hita tasiram alehu tapayas do aka rumput-rumput liar itu. Itulah hatop ni karejo si bolisi. Nang penaung disiram hapor siaw tai. Ale hatop do tumbuh. Aka tumbuhan-tumbuhan yang bisa mematikan hapor siauta. Ima late. Hosom. Amse. Teal. Elat. Ima. Hotel. Hosom teal elat late. Molo adong sifat-sifat sisongoni berarti ibana masih berada memiliki habisuhon nasian por tibion. Aka hita naman jalo habisuhon nasian ginjang daodo sian perbadaan. Daodo sian sirik. Ya, sirik iri. Halak naman jalo bisu sia por tibion. Dang lomo rohana mamereng dongan na berhasil. Alai habisuon nasian ginjang las rohana molo aka dongan na yanakon na keluarga na berhasil. Alana menurut kita kebahagiaan dia adalah kebahagiaan saya. Bisa enggak seperti itu? Songon di Pamatangon ate. Di Bagasan Pamatangon adong si Malolong. Ya. Adong si Majunjung. Si Mangudap, semuanya mempunyai fungsi yang berbeda. Tangan mempunyai fungsi yang berbeda, kaki mempunyai fungsi yang berbeda, mata, telinga, mulut, hidung, semuanya mempunyai fungsi yang berbeda. Ditikin na dialang sada pamatangon, kue yang enak, pitor didok tangan nodo. Molo soalani audo na mabuat si panganon ni dang dibotoho adong di sisi panganon na tabo.
Roma si malolong di dokma. Ay udah mamereng di sia dong si panganon na tabui. Mula soal mamereng dia udah di boto hamu nang pe majoput hamu si panganon nina. Roma pat si majojak. Mula dong mardalan tu inganani boy dapotmu si panganon na tabui. Roma igu. Kalau saya tidak cium itu aromanya enak, kalian juga tidak tahu itu enak. Mulut juga berkata demikian. Molo soal do. Nama ngalakon, dang diboto hamu natabo. Marapok masude, ruas ni pamatangon. Tahe. Ternyata perut itu tidak kerja. Dia hanya menerima enak-enakan. Sudah. Kita capek kesana kemari, dia enak hanya menerima. Atong mulu songoni unang juhita mangan sabulan inna. Asa binoto jo, ay holanda tabu-tabu majalo do hape butuh haunon na. Sa minggu tahad dope dang mangan. 2 minggu nga mulai gale. 3 minggu tangan pedang boy diangkat. Si malolong pe nga mulai dang boy dibuka be. Pak pe apalagi sama sekali dang boy bergerak. Sebulan ngapeak di podoman. Ada lapatan ilustrasyon. Nang peso tarida si ubeoni ternyata mempunyai fungsi yang sangat penting. Dang boy hita mandok audo naon, audo anon, audo on sude au. Ujung nadang jalo tabe habisuho nasiang ginjang alani keegoisata alani awodo. Egois boleh, tetapi jangan egoistis. Kita harus melihat keekoan kita itu harus ada. Siapa saya itu harus ada. Apa ciri khas saya harus ada. Ya. Mola ka ama-ama nama tua ka ama lansia harus STM selalu tampil muda. Aka lansia ina aka opung STH selalu tampil happy. Jadi artinya itulah kehidupan non. Molo didok Apostel Jakobus di bagasan turpukon, hikmat manang bisuk nasian debata mendatangkan kebaikan. Mendatangkan kehidupan sejahtera tu sude jolma jala habisuhon nasian portibi membuat manusia itu egois dengan kehidupan jasmani na pardagingon na. Jala longo rohana menciptakan kegaduhan. Mololomo rohata marbada, jalalomo rohata dongata, nasada marbada. Saya menyarankan pergi ke psikiater. Karena orang Kristen, anak Tuhan pasti mencintai kedamaian. Sudido hita. Di lalamu do molo rohata dame tabodo modom. Tabodo nang parsaoran. Tung PH nak keluar sian pamangata tidak ada ketersinggungan. Tersinggung saya tadi inang pendeta ngomong seperti ini. Kalau kita sehati, kalau kita damai, molo danga dong pikiran tanah asing-asing, sudah pakatayota bersifat positif. Ima habisuhon nasian ginjang. Marbisuk manang daung ditentukan oleh cara hidup kita. Untuk menentukan dibutuhkan cermin. Cermin lao mamereng tu diri ta sendiri. Jamita di minggu sadarion ima gabe sorminan di hita yang akan menampakkan 2 hal. Hitama mengevaluasi, hitama mengintrospeksi diri ta sendiri. Apakah kita sudah menerima hikmat yang dari Tuhan, dari atas?
Apa kita masih menerima hikmat nasian portibi, nasian sibolis? Molo nasian debata, maka gambaran-gambaran buruk itu hilang. Dan adok kita ikon maila, rotu adopan di debata. Karena Tuhan selalu memperbaiki hidup kita. Tuhan selalu menempa hidup kita karena dialah seorang bejana, ya, pembuat bejana. Sudah do hita mamboto songo dia mambayan bejana kan. Lomona do nang dibayan bulat, nang dibayan kotak, nang dibayan lonjong, nang dibayan gepeng. Lomona do si ibana do pembuat bejana. Ibana do nama jadi hon hita. Alani molo marsor minak kita tu debata dapat hita do cara hidup yang baik. Alani aha alat to di perbadia sudah mangarajai roha nang pikirata. Nak pola hita mabiar. Taringot tungoluon. Molo tung namar sahit hita ikon adong pos ni roha. Si pata parsahitoni i singot-singot sian Tuhan ido. Wilala doi di bagasan ngolukku molo nama nombo doa kasahit berarti Tuhan menegur supaya saya beristirahat unang pagodaku mangulau-laun. Ambil positifnya. Unak kita gabe holsoan. Unang gabe tangis kita, jalan mengandungi. Ale Tuhan buat sama lelekian sahiton malum. Dang marna malu be. Tambah do musai sahit na asing. Alanido. Kita jangan sampai memiliki sifat yang buruk seperti Raja Saul yang selalu cemburu dengan Raja Daud. Dikejar-kejar bohado carani asaboi ibadah membunuh Raja Saul, Raja Daud. Ale ahama kesempatan Raja Daud godang do. Gari jubah nape digusting si Saul dang diboto. Dipatuduh kon bereng mak jubami ngahu gusting. Molotung naing hupa mate doho alay dang adong niatku si songoni. Perbuatan jahat, niat jahat ni si Sauli dibalas oleh Daud dengan kelemah lembutan. Ternyata ciri halak na berhikmat sian Banua Ginjang salah satu adalah manusia yang lemah lembut. Mampu membangun kebaikan. Ibarat mata yang sakit melihat matahari. Mata yang sakit namun matahari disalahkan, silau. Jangan kita katakan matahari panas ini, padahal kalau positifnya matahari akan kita pakai untuk berjemur asa dau sian si Covid. Godang do cara halak mamereng sada-sada peristiwa. Alay na ikon botota, pesan ni jamita sadarion, paingoton hita asa tok-tok kita berhati-hati, berjaga-jaga, manat ina halak Batak terhadap bibit iri dalam diri sendiri. Kalau iri bersifat positif, misalnya, tuh lihat keluarga itu maju. Ayo kita juga, mama iri kalau ngeliat dia maju kita nggak maju cepat-cepat. Tapi irinya itu malah membangun keluarga dan anak-anak untuk lebih maju. Itu bagus. Alai molo nagabe iri mengeluarkan statement yang menyakitkan, HP ibana nggak berjuang keras, sukses menjadi seorang pejabat, kaya, HP alani lateta, tole mak, mamora ibana na alani korupsi do inna. HP benar-benar dia kaya karena berjuang sendiri. Itulah kalau memang pikiran kita selalu dihinggapi dengan hikmat nasihat portibi, nasihat sibolisi. Alani hamun akadongan saporsian di bagasan Kristus Yesus, membangun kehidupan dengan damai. Ima salah satu habisuho nasian ginjang. Mari kita mengenal nilai-nilai yang benar-benar bisa menjadi habit, kebiasaan dalam hidup kita. Ya, songonaridok di ayat 10 pitu, coba tampilkan di ayat Yakobus 3 ayat 17. Kita baca bersama-sama di layar. Alana odo
benar-benar nagabe orientasita tu debata asa boy menghasilkan habisuhon na positif di bagasan dirita ganup. Yakobus 3 ayat 17. Kita baca bersama-sama, 1, 2, ya. Olo mardame, lambok, pangoloy, gok asini roha, dot parbue hadengganon, daw sian hagu. Ima, kunci ni habisuhon nasian ginjang. Molo didok, karakter na adong diturpukon, murni adalah pendamai, penurut, belas kasihan, dan menghasilkan buah yang baik. Apalagi hita kanaung nama tua, molo nunga di usia 50 tahun tu ginjang, unang be adong dipikirata memikirkan hal-hal jahat untuk orang lain. Alana molo nga 50 tahun, nina aka anak muda sekarang sudah bau tanah nina, nakasaran memang anak na muda nuai ngonate, ngari dok kita bau tanah, hape iba nga lebih 50 tahun. Jadi lapatana asa ahana tapatupa nadenggan molotung na di jotuhani hita nadenggani marparbue untuk aka pinoparta. Ale molo nuaing tabain akan najahat bah lau hita najahatian non marparbue matu pinoparta. Jadi asa unang sisongoni karena hidup ini adalah tabur tuai. Ahanata tabur idonata tuai. Jadi Apostol Yakobus menginginkan supaya di dalam hidup ini kita harus semakin jeli terhadap perkembangan zaman. Ya. Bosirna sian sikola marhite jumdo akayana kota. Hape nuaing ngagabe sahid, tiada waktu, tiada menit tanpa meniup handphone. Tabereng do surat sian, arahan sian Ibu Iriana Jokowi. Coba kita gerakkan 1821. Setiap jam 18 sampai 21, anggota keluarga menyimpan handphonenya dalam satu tempat. Molona di Jabu, molona karejo dang mungkin si tiopota. Buat totas ya kator lah tu Jabuta kan. Mola dong na di Jabu paling. Ini paling tidak kalimat ini untuk diarahkan untuk anak-anak SMA 1. Nah sita geleng. Hita pe akan tua-tua ibu-ibu muda. Molo tangis pe anak kota. Jangan kita bujuk kita kasih handphone. Nana asa diam ibana. Bagaimana cara? Bagaimana cara kita bisa menenangkan dia tanpa ada pancingan, apalagi bapak-bapak supaya enggak rewel. Nana jajan kau langsung dilen hepeng. Jangan kita latih seperti itu. Lapatanna asasian dini, umur dini kita sudah mengajarkan kepada anak-anak segala kebaikan, jiwa sosial, prihatin dengan orang lain, peduli dengan orang lain. Molo adongi di bagasan dirina, pasti Tuhan pasti memberikan habisuho nasihat kita. Jadi boido tahilalan waing di dalam dirita, apakah kita sudah menerima habisuho nasian ginjang? Molo naing tajalo habisuho nasian ginjangi, mari kita ubah diri kita menjadi hidup yang lebih berpotensi, memiliki haporsiaon natang, iman yang berkualitas, ala tajalo do habisuho nasian ginjang. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema upasat rohanami tuho Tuhan. Ala nunga didongani rohami di bagasan parsaoran nadenggan di hatam nuaing. Di paingot kami marhite-hite turpukon asa tok-tok kami Tuhan. Berfokus hola tuho. Asa jalon nami ma habisuhon nasiako. Tarlumobi ma Tuhan. Boy hami padahon aka pangalahon na jahat, imahabisuhon na sian portibi.
Padao masya kami Tuhan, asa bui kami tumbuh berkembang do dengan dihaporsion nami, ala marpos ni roha holan tuhodo Tuhan di bagasan ngulu nami, dang adong Tuhan na asing. Wilalahami do, gudang akka halongangan na binahemi di bagasan ngulu nami. Holan ala ni tangiang, bui malum. Holan ala ni tangiang, bui sukses. Holan ala ni tangiang, bui tenang perasaan. Holan ala ni tangiang, bui las roha. Sudah nahi habisuna siak kodo Tuhan, hujalohami. Ala ni Tuhan, pasu-pasu mahami saluhut na. Tarlumo binang di akaina nami amanami lansia. Nadohot dope berkebaktian di garejaon. Tung tambahon ma tu amanami na nami lansiaon. Hai pason ganjang ni umur las ni roha. Dohot lehon di nasida kebahagiaan. Na kami napungu di sope Tuhan. Di nanang mula kami sian ingananon. Pasu-pasu kami saluhut na sa ton di mimian di bagasan rohanami. Asa hatam nuhutangi hok kami Tuhan gabe kekuatan, gabe dasar, gabe pertumbuhan haporsion nasi tong di bagasan ngolo nami. Padahal masih kami kesombongan, keegoisan. Padahal masih kami nagila-gila dipuji, molo mambay na denggan. Asa Tuhan, huingot kami molo marbisuk kami nasian siako Tuhan. Akan adenggan do hupatu pahami di bagasan ngolo nami jala tercipta kehidupan yang sejahtera dan bahagia. Songoninang martangnya kami tu akka keluarga na makasih holi lume-lumem Tuhan. Tangihon Tuhan pangiduan nasida. Tung macai masihol nasida di lume-lumem di bagasan rumah tangga nasida. Lehon mataba ni silas ni rohan nasida. Asaboy adong suara-suara bay. Tamba di tonga-tonga ni keluarga nasida. Na kami akan natua-tua pe. Na makasih holi rokap ni akaboru nang ianakon nami. Pasu-pasu ma Tuhan. Asa dapot kami hela nang paromain na burju. Hela paromain biar midako, hela dot paromain nagabe kebahagiaan di tonga-tonga ni keluarga nang dihami akan natorasna. Songoni mang akadi ianakon nami asa pos roha nasida. Nalehono na di nasida do akan napantas jaloon ni akayanakon nami akarokap na. Nang akayanakon nami nasa dapot karejo Tuhan. Tung urupi nasida di aka usaha nasida na mangaluli parkarejuan nang di aka keluarga nahona PHK pe Tuhan. Lehon kemudahan proses di saluhut na asabui terpatupa denggan di jalo karejo jala tercukupi kebutuhan rumah tangga nami ganup marsada-sada. Kaya nako nami na marsikola Tuhan ala nunga masuk tu ajaran baru di bulanon. Pasu-pasu ya nako nami mulai sian playgroup, TK, SD, SMP, SMU, bahkan mahasiswa. Asal lehon hapistaran di nasida, lau menyelesaikan sude aka ulau nasida. Asa boi tercapai cita-cita, na naing raihon nasida di bagasan ngolu nasida. Pasu-pasu hami sude ina, lehon di hami halambohon kesabaran yang lebih lagi. Di nalau mengadopi aka dakdanak di zaman now. Molo di zaman nami Tuhan, molo tumuruk na tua-tua torma biar do kami. Halai di zaman waing molo tumuruk pe kami. Dialo kaya nakon nami do si patah kami Tuhan. Tunggale rohan nami Tuhan. Pasu-pasu ma kami aka ina leon kesabaran di kami. Padahal masih kami aka sakit. Asabi tok-tok kami gabi pembimbing. Kebahagiaan di tonga-tonga ni keluarga tarlo mobi sude ina gabi tiang doa di ganup keluarga. Songoninang aka ama Tuhan, pasu-pasu ma sude ama kepala rumah tangga, asa holong na disabur hokotu aka ama sebagai kepala rumah tangga tersalur sude itu hami aka keluarga
istri dan anak-anak. Lehon talenta kepemimpinan di kaum ama asa nasida bui gabe imam. Asa bui aka ama patudukon holong na memimpin keluarga dang dengan cara kekerasan. Juga dang dengan cara otoriter. Alai holong mima mangarajai roha nang pikiran nasida. Gudang do pergumulan nami Tuhan diganup keluarga, diganup ekonomi, baik di parkarejuan, di kantor, molotung adong di aka pelayanan, aka dongan nami. Tuhan, homa na mangurupi hami. Lehoma solusi di hami di setiap pergumulan persoalan nami, asa manang ahape pergumulan nami, homa Tuhan nama masu-masu hami. Lehon masudi dakdanak na adong di hami, asa dakdanak na menghormati na taat, na makaholongi na tua-tuana, bukan seorang anak yang sombong, bukan seorang anak yang merasa lebih hebat siak kami akan na tua-tuana. Asa bui hami Tuhan, saluhut na di bagasan las ni roha. Songoni nang Tuhan di bagasan nasa pelayanan, pasu-pasu sude aka pelayan-pelayan di gerejaon, baik punguan kor, songoni nang aka guru sekolah minggu, songoni nang aka situa, parhalado pemain musik tim multimedia, pasu-pasu hami leon habisuna siang ginjang, asa di tiap pelayanan nami, marmulia maguarmu, jala pasu-pasu tu aka nadoho ti bagasan kebaktiani. Songoni nang martangnya kami tu aka dongan nami dari bagasan parsahiton. Tuhan molotung adong sian dongan nami namar sait di Tikion, Kurnia Sari bor Pasaribu, Mosya Christian Natalino Tagaol, Torang Marpaung, Evangelis Asman Sihite, Jauti Siagian, Lady bor Pangaribuan, Samuel Nenggolan, Martin Simanjuntak, Sintua Evangelis Nyonyate Pasaribu Borusia Nipar, Elpin Manik, Normani Borusi Hombing, Tupal Nenggolan, Beni Daniel Marpaung, Nyonya si Marmata Borusi Mangungsong, Mangatar Pangaribuan, Nyonya si Manjuntak Boru Panjaitan, Nyonya Sintua Marbun Boru Nenggolan, Leornat Pangaribuan, Sintua SP Hutasoit, Edison Hutapea, Nyonya Siahan Borusi Tanggang, Nyonya si Rait Boru Batubara, Las Maria Boru Panjaitan, Nyonya Damanik Siti, Nurlina Boru Manurung, KMC Hombing, Sintua Las Maria Boru Sirait, Sintua Evangelis Tarsitorus, Nyonya Sintua Evangelis Tarsitorus Boru Pasaribu, Nyonya Sintua MH Nenggolan Boru Butar-Butar, TP Simanjuntak, Siti Mawar Boru Silalahi, Nyonya Sitorus Boru Sinambela, Beni Harna Pitupulu, Nyonya Bastar Manurung Boru Aruan, Maruhum Tambunan, Nyonya Sitorus Boru Nenggolan, Ruli Boru Tabarat, Naomi Boru Tobing, Nyonya Kartika Pardede Boru Sitohang. Tuhan, akadongan nami na terdaftar di warta jemaat namar saiton tung AHP Sahid Nasida, pamalu mamarhite ubat, rumah sakit, tangan dokter na dipake nasida, lau majalo hamamalum siako Tuhan. Molotung adong ruas namar sait alai dak tercatat di bagasan warta jematon, tong matuhan pasu-pasu nasida di nasa parsaiton na lehon pos ni roha. Songoni nang dibere nami, Nyonya si Hombing Boru Huta Barat, Mama Efraim dari bagasan kurang sehat. Upasat hamid tong tu bagasan tangammu Tuhan. Asa ho menamangaleon hamamalum di bagasan usaha nasida asa bui tong hami mulaulaon mangulaon ulaon nami. Mau lihate matuhan nunga tunggoda ku jalo hami pasu-pasu di bagasan ngolu nami. Sahat tu manogoton di leako hai pason boi hami hudul di ingananon. Alai Tuhan pasu-pasu mami mulak sian ingananon asa mambuat pasu-pasu na macai balgana siakko. Sesa jumolo dosa nampang lesion nami. Upasat hami ngolu nang toni nami di bagasan sadarion. Homa na menjaga, homa na memelihara, homa na mangondingi, homa na masu-masu hami. Di bagasan Kristus Yesus. Uhud di bagasan unduk dot serep ni roha, tangi hormatang yang nami, asima roham. Amin. Marinde mahita, tapasat mapeliata.
Jongjong mahita saluhut. Lopokon rohami, pagastu rohami, hadiri madrosiku, banjoro ingananmu, atul hasma basamu, tua sia-siarmu, mertua auri baheno, sitolu sadaho. Tatangnya koma peleata tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo haroroni salut si leon leon adenggan dot naso libasa na moliutus. Upasat hami masya na nileomi tu hami pele nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus si jolom. Pasu-pas mai jalaramoti asa parasyak kami peleanon. Patimbulhon harajon muritonga-tonga ni huriam doho ti portibion. Uhai marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni si leon-leomi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Ginjang, say pinadbadia magwarmo. Say Roma harajonmu, say saut malomone roham di Banua Tongaun songo na di Banua Ginjang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaor hon madamena tu tondim. Atas nama pendeta, Parhalado, tim musik, tim multimedia, pasahaton tuhita saluhutna, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu. Ah
kuasa